IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nakastrek ti quarterfinals ti Gilas Pilipinas 3x3 men and women. Iti panaglipas iti pool play iti 3x3 basketball competitions iti 6th Asian Beach Games iti Sanya, China. Bimandera ti Gilas Pilipinas men abuklen da Jeff Manday, Aldo Storculas, Nick Cabanero ken Mark Angelo Crisostomo iti Group A. Iti laksid ang naabakda iti Iran iti score 14-21 iti Kalmana. Imakop iti team iti Group Best 56 total points iti talong ay ayam. Sarunwen iti Iran nga 55 points ken China 53 points. In sweepment, ti Gilas 3x3 women, abuklen da Reynalyn Ferrer, Mika Cacho, Gabi Bay, Ken K. Pingol, iti Group C, kalpasang ay nabakda iti Kyrgyzstan, iti score 21-15, tato makastrek iti quarterfinals. Sangwen ti women's team ti mga bang tinagbaitan iti Kazakhstan ken Macau, bayat nga maamuan paylaeng itangal daw ti makasangomet ti Gilas men. Para iti IFM Sports, dating Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.